Je te bénis, Éternel, il règne sur toi, ta grandeur, sa gloire, oh Dieu des cieux, tourne vers toi, te donne sa paix. Mersi Zezi. Mersi pou to prezans. Mersi pou to lagras. Mersi pou to faver. Mersi pou to lamour, Segner. Mersi pou to fidelite anver nou. Que ton nom soit glorifié, loué, exalté. Que ton nom soit magnifié, célébré, honoré, béni. Loué sois-tu, mon Dieu, mon Roi, dans le nom précieux de Jésus. Amen. Amen. Amen, frères et sœurs. Amen. Kapav pran zot plas. Voilà, mo salie zot tou dan le nom de Jésus ce matin. Enn bonzour zot tou. Mes salutations distinguées, kouma nou dir. Bonzour zot tou. Bonzour, paster. E mo swet zot tou ki la, mem seki vini pou la toute première fois, zot la bienvenue dans la présence de Dieu. E mo le swet zot tou ki la e seki à la maison pe swiv nou à distance, une très bonne année 2023. Bonne année, paster. Bonne année. Kouma nou dir an angle, Happy New Year. Dan lazwa, mo trouv zot dan laprezans de Dieu. Kan nou tourn nou regar ver le Seigneur, nou reyonn de zwa. Amen. Nou reyonn de zwa. Donk, enn gran lazwa pou trouv zot. Mersi a zot tou ki la finn vini pou pas zot premie zour dan laprezans de Dieu. Amen. Ena boukou parmi nou fini koumans le nouvel an dan laprezans de Dieu à la maison. Setadir, depi boner priye, depas minwi, kontign priye. Amen. Mwa mem, mo fer li avek mo fami e mo krwar zot finn fer li. Zot finn demar sa nouvel an la dan le Seigneur. Amen. Dir ansam avek mwa, dan le Seigneur. Le Seigneur, li bon. Amen. Amen. En tout temps. E mersi Seigneur, ce matin, nou pou plonz nou regar dan laparol de Dieu. Mo pa pou long ce matin, mo pou partaz tou sinpleman bann panse. Zot tann mwa bien o fon la? Zot tann mwa bien? Mersi Seigneur. Gloire à Dieu. Nou pou partaz kelke panse, right? Bien sûr, inspirées de Dieu, pour la gloire de Dieu, par la grâce de Dieu et par l'inspiration du Saint-Esprit. 2 Thessaloniciens, chapitre 3, le verset 3. 2 Thessaloniciens, le chapitre 3, verset 3. Gete ki li dir. Le Seigneur est fidèle. Il vous affermira et vous protégera du mal. Nou lir li ansam. Dir le Seigneur, li fidel, li afermi mwa e li prezerv mwa du malin. Parol vivant, li dir, il vous rendra fort. Amen. Il vous rendra fort. Amen, amen. Et il vous protégera contre le mauvais. Dan lot tradiksion, Parol Vivant, li dir, Bondie, li rann nou for e li protez nou. Le mo proteze ve dir Bondie, li gard nou, right? Li vey lor nou, so regar lor nou, so lebra pwisan lor nou, right? E li protez nou kont le move. Voilà la pensée ce matin sur la fidélité de Dieu. Bondie li fidel. Bondie li fidel anver so bann zanfan. Le Psaume 117, verset 2, li dir, car sa miséricorde est grande envers nous, et la fidélité de l'Éternel demeure toujours. Dir la fidelite Bondie, li dire pou touzour. Amen. Dan sa tradiksion, li dir, car sa bonté pour nous est grande et sa fidélité dure à toujours. Louez l'Éternel. Fidelite Bondie, frères et sœurs, li pa enn zour, li pa zis 1er zanvie. Boukou dimoun finn perdi zot lavi set ane 2020, lane dernie plito, 2020. Boukou dimoun. Lamor, li pa get le premier jour de l'an. Lamor, li pa get konze piblik. Lamor, li pa get, ay, zordi so laniverser, les nou pa pran so lavi. Non. Lamor, li tous tipti, gran, bebe, adolesan, personn aze. Me nou, kan nou konn Lesegner, nou bizin baz nou lor lafidelite Bondie. Nou bizin apiy nou lor sa fidelite Bondie la, an sort ki, sa pa ve dir ki nou pa pou mor. Labib dir koumsa nou pou viv e nou pou rakont les merveilles de Dieu. Sa pa ve dir ki nou pa pou mor, me nou pa pou mor avan ler. Zot bizin konpran sa verse la. Nou pou viv, nou pou rakont les merveilles de Dieu. Sa pa ve dir nou pa pou mor. Enn zour, si Zezi tarde, nou bizin pas par lamor, me nou pa pou mor avan ler. Me lor ki parol nou pou baz nou? Pou nou kone ki seki Bondie dir li pou fer li, se lafidelite Bondie. Mo ti a kontan partaz enn tipe lor sa mo fidel la, e lafidelite sirtou. Nou pa pou koz lafidelite dezom, me nou pou koz lafidelite Bondie. Bon, seki arive, se ki lom de natir lor later, li fidel pou enn moman, apre kwa li kapav pa fidel, apre kwa li kapav pa respektie, li kapav mank ou direspe, li kapav rat so bann langazman vizavi de ou. Sa se dimoun sa. Kisannla parmi zot ki deza pas par bann sirkonstans ou kot enn dimoun inn rat ou? Zame inn ariv ou sa? Me Bondie, li pa rat ou. Lafidelite Bondie, se ki Bondie, li pa mank a langazman ki li finn pran vizavi de ou. Voilà c'est quoi la fidélité de Dieu. Bondie, li pa mank a langazman ki li finn pran vizavi de mwa e vizavi de ou. Ou kone Bondie finn pran langazman, enn lalians, enn maryaz, Bondie finn opere avek nou, enn maryaz. E Bondie, kouma enn bon paran, li pa mank a langazman vizavi so zanfan, li bizin nouri li, li bizin abiy li, li bizin avoy li lekol, li bizin donn li ledikasion, li bizin marye li. Pli tar li fini marye, gagn zanfan, bizin gagn so zanfan tou. Right? Parey kouma nou paran, li pa mank a langazman ki zot finn pran anver nou. Bondie, li pa mank a langazman ki li pran vizavi de nou. Ou kone Bondie finn angaz li ver ou. Ou kone sa? Bondie finn pran langazman personel vizavi de ou parski ou so zanfan. Psaume 68, verset 20. Mo ti a kontan lir sa ansam. Psaume 68, le verset 20. Me ki li dir la, li vinn pli zoli ankor. Right? Kontigne, mete 21 ou 19. Met 19. Merci Seigneur. Mo pa trouv li la, se pa grav, se pa grav. Nou va korize petet dan note, kapav nou va note 68. Li dir, Bondie, li pran nou sarz. Seki gagn, zot konpran. Bondie, li pran nou sarz. Bondie, li pran nou sarz. Kone ki apel Bondie pran nou sarz? Bondie pran nou sarz, ve dir Bondie pran nou fardo. Bondie pran nou fardo. Tou traka, tou linkietid, tou sousi de lavi, tou stres, tou bann sirkonstans ki pe pez lour lor nou zepol. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je la kisannla? Dieu, pou donn twa le repos. Bondie, li pran nou sarz. Bondie, li pran nou fardo. Bondie, li pran swin de nou. E Bondie, li pa mank. Verse 20. 68, verse 20. Ale, mersi Segner. Psaume 68, verse 20. Bondie, li pa mank a so langazman ki li finn pran vizavi de nou. So bann santiman e so bann lafeksion vizavi de nou, li pa sanze. Dir Bondie, so bann santiman e so bann lafeksion, li pa sanze vizavi de nou. Kone Bondie, li devoue anver ou. Bondie, li pa zis enn Bondie ki kre later, met dimoun ladan, ale viv aster. Debrouy to difil, kouma nou dir. Bondie pa fonksionn koumsa. Nou ki nou fonksionn koumsa. Nou ki fonksionn koumsa, debrouy to difil. A letranze, letan ou swiv sertin bann pei, ou trouve bann paran fini larg bann zanfan a laz de 13 an, 14 an, zot fini move out, seki nou apele. Zot sorti di twa parantal, e li normal a letranze sa, li pa, ok? Debrouy to difil aster la. Viv, travay, nouri twa-mem, et cetera. Parfwa, zanfan la ankor dan ladolesans. Setadir, koumsi dire enn zanfan, li pe sorti di twa parantal avan ki li pare pran responsabilite. Ou kone si Bondie ti fer sa, nou ki ti pou arive? Dizon, Bondie dir, "Vwala mo garson, vwala mo tifi, mo get twa ziska 15 an, apartir de 16em ane, alor la, to debrouy to difil. To gete kouma to pou travay, to pou vink lamor, to gete kouma to vink pese, to gete kouma to zistifie twa, to gete kouma to sanktifie twa, to gete kouma to pirifie twa-mem, to gete kouma to geri twa." Dayer, nou sant sa sante la, Bondie, nou ador Bondie pou seki li ete. Li mem pouvwar, li mem geri, li mem pran swin, li mem konbat, li mem lager pou ou. Nou sant sa la. Me ki arive si Bondie ti tir so lame a laz de 16 an, boukou fini mor dan 17 an, 18 an la, boukou. Me Bondie li pa fer sa. Depi lablans vieyes, ena enn gran respe pou bann gran personn ki la, bann personn aze. Bondie beni zot, donn zot lafors. Kouma zot anvi viv, zot kapav viv kont lagras Bondie. Mo ena enn gran respe. Depi lablans vieyes, Bondie, li pran to sans. Se sa ki apel lafidelite Bondie, sa. Depi to tipti ziska to gran, Bondie, li pran to sarz. E kouma nou dir, Bondie pran to responsabilite. Amen. Dir, Bondie pran mo responsabilite. Amen. Donk, Die li fidel. So, ou kone kan nou viv avek kikenn, bon, mo pran lexanp lor mwa, mo pa pran lexanp lor dimoun, lor mwa mem. Donk, arive boukou de fwa dan le maryaz ou dan lavi parantal, parfwa nou extra kontan nou zanfan, nou gat li, nou donn li tou, me parfwa kan li fer move, enn tigit ki ariv nou. Nou mam. Li apel nou mam, nou vinn apel eg. Nou ankoler avek li, nou pa anvi get li, nou kriy ar li, nou pini li, nou ferm li dan lasam, nou konfiske so telefonn. Pena nanye de mal ladan, hein? Pena nanye de mal ladan. Nou gagn drwa koriz nou zanfan, nou bizin koriz nou zanfan. Bann zanfan reponn amen. Pa tann tro boukou amen se matin. Nou pa tann tro boukou amen se matin. Pa fer nanye. Ok? Alor, frer e ser, nou santiman, nou lemosion, li sanze kouma letan. Dir sanze kouma letan. Enn ti moman nou kontan, enn ti moman nou pa kontan. Enn ti moman nou, enn ti moman sa, enn ti moman la. Enn ti moman nou le manz pom, enn ti moman nou le manz mandarinn. Enn ti moman nou le abiy koumsa, enn ti moman nou le met sari, enn ti moman nou le met rob. Nou santiman sanze, sanze. Lom li koumsa. Nou santiman sanze, right, vizavi de nou prosin. E malerezman, parfwa nou santiman sanze vizavi de Die. Ou imazinn ou si Bondie santiman sanze vizavi de ou, nou sek la. Bondie, so santiman e so lemosion, li pa sanze vizavi de nou. Dir Bondie, so santiman e so lemosion, li pa sanze vizavi de mwa. Li kontan mwa e li fidel. An angle, ve dir faithful. Le mo faithful ve dir ranpli de fwa. Faith e full. Ranpli de fwa. Ou kone Bondie ena lafwa a ou size. Zis pou ki ena lafwa. Li vre, nou dir Abraham, le père de la foi. Mo dakor, me kisannla ki kre lafwa la? Se Bondie. Bondie ena lafwa lor ou. Ki lafwa? Se paster, Bondie, ki lafwa pou ena lor mwa? Mo mem, mo pe bizin met lafwa pou tir tou. Me ki Bondie, kouma kapav ena lafwa a mo size? Kouma kifer Bondie bizin lafwa? Bondie ena lafwa vizavi de twa, ki, kan to pe viv lor later, to kapav pran bann bon desizion pou fer li plezir. Bondie ena lafwa ki, vwala mo garson la, li lor later, li pe bizin pran desizion. Bondie ena lafwa ki so garson pou pran bann bon desizion e so bann tifi pou pran bann bon desizion lor later. Bondie atann ki nou pran, mwa avek ou, nou pran bann bon desizion lor later. Bondie li ranpli de zwa a nou size. Bondie ena konfians lor nou. Bondie atann ki nou pran bann bon desizion. Bondie li manifeste lafwa vizavi de, zis ou ki manifeste lafwa vizavi de Die? Non, Bondie osi manifeste lafwa vizavi de ou. Letan ariv to ler reyon, letan ariv to ler pou to priye, Bondie manifeste lafwa, li dir, "Aster li pou vini la. Aster li pou vinn priye la, li pou vinn dan mo prezans la, mo garson pou vinn get mwa la, mo tifi pou vinn koz avek mwa la. Tou sa zour la, mo atann li, tou sa zour la, li pa ouver Labib, mo pe anvi koz ar li." Bondie li manifeste lafwa vizavi de nou. Amen. Li atann ki nou pran bann bon desizion. Amen. Amen. Ki nou bizin fer mintnan, nou? Dir, mo bizin pran bann bon desizion. Apocalypse chapitre 19, verset 11. Ensuite, je vis le ciel ouvert, et voici un cheval blanc apparut. Celui qui le montait s'appelle Fidèle et Véritable. Dir fidèl et véritable. Dieu li fidel. Dir Dieu li fidel. Dan Psaume chapitre 117, verset 2, taler mo ti ouver, pa bizin ouver aster la. Right? Dan lot tradiksion, li dir, il s'appuie sur ce qu'il a dit. Dir Bondie, li apiy li lor seki li dir. Voyez-vous, kone Bondie, Bondie, letan to fer move lor later, letan to fer mesan, mo ti koz sa avek mo garson. Mo garson, pa fer mesan, pa fer move, papa pa kontan. Letan to fer move, twa, antan, mem to ena 55 an, 60 an osi, to kapav fer move, hein. Arive sa dimoun. Pa ve dir laz ogmante, sa ve dir extra super, pa pou fer mesan. Non, non, non. Non, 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 non. Kan to fer move lor later, eski Bondie, letan li get twa, eski li tourn so regar mintnan? Eski li detourn so vizaz de twa? Si sa ti vre, lepep Izrael kouma sorti dan Lezip la, kelkepar apre zot ti fini mor zot tou. Letan zot koumans mirmire kont Moiz. Letan zot koumans rod manze, zot mank konfians lor Bondie. Laba mem zot ti bizin fini tegn. Me non, sa pa pas koumsa, parski Bondie so santiman, li pa baze, Bondie pa iz to santiman vizavi de twa, li baze lor seki li dir. Les, dir ansam avek mwa, lor seki li dir. Samem tou pou li. Nou, kan nou koz enn koze, li dan ler. Bondie, kan koz enn koze, li vinn lalwa. Nou, kan nou dir enn zafer, nou dir enn zafer koumsa, boukou zafer nou dir dan enn zourne. Konbien zafer nou finn dir 2022? Eski nou fer tou? Konbien zafer nou dir 2022? Eski nou fer tou? Soyons honnêtes. Mo mem premie, mo dir non. Tou langazman ki nou finn pran anver nou prosin, eski nou fer tou? Mwa, mo reponn premie, non. Tou ve ki nou fer Bondie, Segner, mo pou zene de fwa par semenn pandan 365 zour, eski sa ve la, mo'nn akonplir tou? Mo reponn ou, non. Non. Me si Bondie, li koumans fer parey, me erezman, mo dir erezman, Lesegner, enn, li kontan nou. Dezieman, Lesegner, li manifeste pasians anver nou. Dir pasians. Si Bondie mank pasians, papa, later disparet par enn klakman ledwa. Bondie, li pa depann lor so lemosion, li depann lor seki li dir. Letan li trouv twa, li finn dir ki so garson finn mor lor lakrwa. Letan li trouv twa, li pa trouv twa, li trouv Zezi Kris. Konpran? Twa, to pe fer pese, to pe fer erer. Letan Bondie trouv twa, to'nn aksepte Zezi, twa, me to lavi pa'nn sanze. Letan Bondie li trouv twa, li pa trouv twa, li trouv Zezi Kris otraver de twa. Eski sa enn license pou kontign viv dan pese? Reponn ansam avek mwa. Li pa enn license. Li pa enn lisans pou kontign. Lagras ena pou bi pou amenn nou a la, dir ansam, zot bien dir la. Lagras ena pou bi pou amenn nou a la repantans. Amen. Lafidelite Bondie vizavi de nou, se enn gran kiksoz. Mwa, mo dir fransman, Bondie finn fidel anver nou, sa legliz Montagne Longue la, e mem Terre Rouge, e mem Plaine des Papayes, e tou bann legliz avek ki nou pe travay. Bondie finn fidel anver nou. Nou bizin enn leker rekonesan. Pandan sa lane la, konbien fwa inn ariv enn moman done, dan lane, dan lemwa, dan bann semenn, dan bann zour, nou finn fer mesan? Nou pa ti parfe. Me Bondie, li pa finn baz li lor seki nou pe fer, li finn baz li lor seki li dir. Si Bondie ti baz li lor seki nou pe fer, lontan nou inn disparet. Me vi ki Bondie dir, mo kontan twa, mo vey lor twa, mo pran swin de twa, mo mem ki geri twa, mo mem ki pourvwar to bann bezwin, mo mem ki konbat pou twa, mo mem ki met lavi dan twa, mo mem ki sanz to lavi. Me li baze lor seki li dir. Kouma mo kapav regroup tousala? Lafidelite de Die. Dir Bondie, li baz li lor seki li dir. E so fidelite pa dir enn zour, so fidelite li dire pou, dir ansam avek mwa, dir ansam avek mwa, touzour. Ena pe dir touzour. Badine avek mwa. Touzour, touzour, toultan, an tou lie. Li pa, Bondie so fidelite, li pa depann de to sirkonstans. Bondie so fidelite, li pa depann de to moman difisil. Bondie so fidelite, li ti la kan tou va bien, e li la kan tou va mal, e li pou la kan tou sanpir. Zordi, enn fer zoli fraz la. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Bondie, li la an tou tan. Dir Bondie, li fidel an tou tan. E li baz li lor seki li dir. Bondie, li enn Bondie laverite. Dir Bondie, li enn Bondie laverite. Bondie, li pa port enn mask. Bondie, li pa port enn mask. Setadir, kan tou bon, li kontan twa, li riy ar twa, kan to fer bon zanfan, li kontan twa, kan to fer mesan, li ankoler, li grins ledan, li tir grif. Bondie pa koumsa. Dir Bondie, pa koumsa. Bondie pa tir grif ar twa, li. Anfin, nou pa abitie dir, mo dir, avan maryaz, tou ti pe pas bien, apre maryaz, li tir so bann grif. Li montre so vre vizaz, li montre so vre vizaz. Tou va bien avan maryaz. Ayo, get sa kouma zot kontan. Manz dan enn sel lasiet. Apre maryaz, de lasiet pa ase. Right? Ki arive? Ki arive dapre ou? Tou sanze. Lafeksion sanze. Lemosion sanze. Leker sanze. Bondie pa sanze. Bondie ferm. Bondie fidel. Bondie drwat. Bondie laverite. E li baze lor seki li dir. Amen. Mersi Seigneur. Gloire à Dieu. Psaume 46, verset 2, li dir, Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours toujours présent dans la détresse. Dir un secours toujours présent dans la détresse. Dan bann moman difisil, Bondie, li touzour prezan, li pa rekile, li pa dir, ayo mo garson, problem la tro konplike set fwa si, alor set fwa si mo retir mwa, zer to moman difisil tomem. Bondie, li napa koumsa. Dir dan moman fasil ou dan moman difisil, Bondie, li touzour avek mwa. Psaume 37, verset 25, Parole Vivante, li dir, j'étais jeune et maintenant je suis vieux. Je n'ai jamais vu quelqu'un qui obéit à Dieu rester sans secours. Je n'ai jamais vu ses enfants mendier leur nourriture. Zanfan Bondie, Bondie pran twa swin. Mo pe koz ar zot la, zanfan Bondie, Bondie pran twa swin. Labib montre mwa dan Psaume 37, verset 25, zame enn zanfan Bondie, li pou mank manze dan so lakaz. Li dir koumsa, zame, le psalmiste, li dir, mo'nn zenn, mo'nn vie, right? Zame mo finn trouv kikenn ki, e nou konn sa la, kikenn ki obeir. Dir obeir. Dir lobeisans. Lobeisans, li pou amenn twa dan laprosperite. Lobeisans, li pou amenn twa bien lwin. Lobeisans, li pou fer twa resevwar bann gras, bann benediksion ki Bondie finn rezerve pou twa. Lobeisans pou amenn twa bien, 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 bien lwin, lwin, frer e ser. Obeir. Kan to obeir, Bondie pou amenn twa dan bann dimansion extraordiner. Amen. Kan to obeir, Bondie pou elev twa. Kan to obeir, Bondie pou fer twa grandi. Kan to obeir, Bondie pou fer tou so bann gras e mervey akonplir dan to lavi. Me to bizin obeir, dir obeir. Letan to obeir, li dir, hein, mais je n'ai jamais vu quelqu'un qui obéit. Alor, la, mo pa kone si li koumsa, me le juste. Dan sa tradiksion la, li dir, je n'ai point vu le juste. Me ou kone definision le juste ki ve dir? Celui ki konn Zezi apre, celui qui obéit les commandements de Dieu. Un juste, c'est celui qui obéit les commandements de Dieu. Amen. Mintnan, ou ki obeir le Seigneur, Bondie, li pran to soz, li vey lor twa, li pourvwar to bann bezwin, li geri twa. So regar an permanans lor twa, kan ou ena enn lor ki ou atase, enn bout diaman, enn bout ros ki apel diaman la, kan ou ena sa dan ou ledwa la, partou kot ou ale, ou ena tandans fer sa. Ou kone sa ti tik la, ou pe panse, ou avoy ou lame, ou chek, chek enn kou si li la mem, nespa? E kan li pa la, ki ou fer? Ou al rod li. Eski li dan arzantie? Eski li dan bwat bizou? Kot mo'nn kit sa? Ou regar, ou latansion toultan lor la, nespa? Bondie so latansion toultan lor ou. 24/7. Die, li enn Die ki pa someye, ki pa dormi. So regar 24 er lor 24, 7 lor 7, 365 zour lor 365 zour, lor twa. Amen. Toultan, an tou lie, so regar lor twa parski li kontan twa, parski li pran swin de twa, e parski li fini dir dan so parol ki li pran to soz. Li fini dir dan so parol ki li vey lor twa. Li fini dir dan so parol ki li kontan twa. Alor li fer seki li dir dan so parol. Mintnan, nou, eski nou pe vey lor nou parol? Bann ve ki nou fer, ou bizin fer atansion bann ve ki nou fer Bondie. Si ou dir Bondie ki ou pou pli konsakre sa lane la, ou bizin fer li, ou fer enn ve a Die. Ve bien, vomie ou pa fer okenn ve a Die ki ou fer enn, parski kan ou fer li, ou bizin akonplir li. Amen. Nou bizin demontre mem fidelite ki, get Lamentasion sapit 3, verse 23 ki li dir, "Chaque matin sa bonté et son amour sont tout neufs. Oui, ta fidélité est immense." Dan Parol Vivan, dan enn tradiksion normal, li dir, "Elle se renouvelle chaque matin, oh que ta fidélité est grande." Hein? "Elle se renouvelle chaque matin, ta fidélité est grande." Dan lot tradiksion, li dir, "Ta fidélité est immense." Bondie so fidelite, li gran, ou pa kapav mezire sa. Li dir Bondie so fidelite, li imans e li gran. Deteronom sapit 7, verse 9. "Sache donc que l'Éternel, ton Dieu, qui est Dieu, ce Dieu fidèle, garde son alliance et sa bonté jusqu'à millième génération envers ceux qui l'aiment et qui respectent ses commandements." Si to anvi gout bann benediksion ki Bondie finn rezerve pou twa dan set ane 2023 e tou lane ki pou vini, et cetera, si to anvi gout lafidelite Bondie, lamour Bondie, benediksion Bondie, faver Bondie, prosperite Bondie, bonn sante, delivrans, gras, faver, promosion, pe inport seki to le, si to anvi gout sela, to bizin fidel to osi anver Bondie, to bizin obeir so parol. Dir obeir laparol de Die. Li telman inportan, frer e ser. Parfwa nou pas akote, ou kone. Nou pas akote lesansiel. Nou pas akote bann seki pli inportan. Right? Ou bizin vey bien lor la. Nou kapav fer tou. Nou sante, nou zwe lamizik, nou zwe linstriman de mizik, nou fer tou. Tou nou fer. Me nou pa pe obeir Bondie, mem li gaspiyaz. Nou bizin obeir Bondie. Dir mo bizin obeir Bondie. Les se matin nou pran enn bonn desizion, nou fidel a Bondie. Bondie pa sanze avek letan kouma dimoun sanze. Lane 2022, personn pa kapav dir mwa ki zot pa finn trouv lame Bondie dan zot lavi. Nou finn gagn problem, me nou finn gagn viktwar. Nou finn gagn bann sirkonstans, me nou finn plis ki vinker. Nou finn gagn moman difisil, me nou finn triyonfe. Nou pa kapav dir Bondie pa finn fidel pandan tou se zane. Pandan tou se zane, Bondie finn fidel anver nou. E se pa 1 zanvie akoz sa Bondie pou fidel. Bondie li pa get dat li. Labib dir dan 2 Pier, li dir enn zour li kouma 1000 an, 1000 an li kouma enn zour. Si mo pa pe tronpe, 2 Pier sapit 3, verse 8. Se pa 1 zanvie ki Bondie pou pran enn nouvo desizion vizavi de twa. Bondie fini pran desizion vizavi de twa, li kontan twa, li vey lor twa, li pran to sarz, li geri twa, li delivre twa, li beni twa. Amen. Sa fini pran konbien mil an de sela, sa pa zordi ki Bondie pran desizion vizavi de twa. Nou ki bizin pran bon desizion pou obeir Bondie mintnan. Nou ki bizin pran desizion pou nou et pli fidel a Bondie. Amen. Amen, frer e ser. Amen. Mersi Zezi. Mo pe klotir lor la. Enn, premie pwin, fidelite Bondie. Deziem pwin, Psaume chapitre 109, verset 28. S'ils maudissent, toi tu béniras. S'ils se lèvent, ils seront couverts de honte, et ton serviteur se réjouira. Si lennmi pe modi ou, Bondie li beni twa li. Psaume chapitre 109, verset 28. Tou le matin, kan lennmi, avan, pa donn letan lennmi leve, ou mem boner ou bizin leve, vini rant dan konba. Right? Tou le matin, ou bizin anianti bann plan de Satan dan ou lavi. Mem si zot, zot modi, gete Bondie ki dir twa se matin. Bondie dir twa, mem si bann la pe modi twa, mwa mo beni twa. N'est-ce pas merveilleux? Ok? Ou bizin osi pran lexanp laveg Bartime. Letan bann la pe aret li, li pe kriye, "Zezi, Zezi, Zezi, Zezi. Aie pitié de moi, fils de David." Ki li fer? Li kriye pli for. Dir li kriye pli for. Tanpet pou mont plis. Moman difisil pou ena ankor. Mo pa kapav promet ou kiksoz ki mo pa metrize. Pou ena moman difisil. Mais en toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs. Kriye pli for. Si tanpet pe grogne, grogn pli for twa. Right? Si moman difisil for, twa to bizin grogn pli for. Fortifie-toi et prends courage. Dieu li dir Zozue, fortifie-toi, prends courage. Vinn pli for set ane. Vinn pli vayan set ane. Vinn pli kouraze set ane. Amen. Mersi Segner. E letan Zezi apel li, ki arive? Laveg zeta so manto. Li zet sa vie manto sal la. Enn lot mesaz la. Enn lot zour nou ava koze. Li zet sa vie manto la. Boukou inn pran desizion minwi zordi, taler la, li dir, 2020, 2023, mo aret manz disik, mo aret manz disel, mo aret manz tel zafer, mo fer plis spor, mo aret fer sa, mo aret fer sa. 10 zour tro boukou. Zet sa vie manto la, sa vie manto lavi sal, zet li, zet li, zet li, zet li. Pa remet li ankor. Sa aveg la, si li al repran sa vie manto la, li met lor li. Right? Pa kone si kapav avek li. Zete, kan zafer zete, ou pa repran. Right? Sanz ou lavi. Amenn enn lavi meyer. Zacharie chapitre 4, verset 6. Voici la parole que l'Éternel adresse à Zorobabel. Ce n'est ni par la puissance, ni par la force, mais c'est par mon esprit, dit l'Éternel. Tou seki ou ete, tou seki ou pou vini, tou seki ou kapav fer, se pa par ou kouraz, se pa par ou lafors, se pa par ou lintelizans, se pa par ou kapasite, me se par Lespri Bondie sa. Pa flat ou mem. Pa flat ou mem. Dan lot tradiksion, li dir, se pa par to kouraz, se pa par to violans, pa parski to ena lafors dan lebra, dan lame, dan lepie, to dir, mwa ki fer sa. Bondie ki fer twa fer sa. Bondie so Lespri rann twa for. Amen. Mersi Zezi. Les nou met debout se matin. Les nou met debout. Mersi Segner. Mo pa pou long, mo ti dir zot. Mwa, mo le, avan nou pou rant dan lakonfesion, mo ti a kontan remersie zot tou ki la. Nou pou remersie Bondie, ti moman la, nou fini pas enn long moman dan lalouanz, expreseman nou fer sa, pou ador Bondie, donn Bondie priorite. E remersie zot tou ki la. Pandan enn an, zot inn fidel, zanfan, zenn, adolesan, personn aze, koup, tou fami ki la, mem zot vinn dan sa legliz la tousel ou akonpagne, pe inport, mo le remersie zot tou. E se pa mwa ki pou rekonpans zot, se Bondie ki pou rekonpans zot. Osi, mersi a nou 266 abone YouTube. Mersi le frer Visek ki pibliye sa lor Facebook, lor enn group. Bondie beni li pou sa. E 266 abone YouTube pou laglwar de Die sa. Se Bondie ki met dan leker dimoun. E ena bann dimoun ankouraz nou, donn nou bann bon feedback, ki Bondie beni zot. Mo redir sa, se pa par mo kouraz, ni par mo kapasite, me se par Lespri de Die. Ki Bondie gagn tou laglwar. Ki li YouTube, ki li Facebook, ki li ninport ki domenn, ki Bondie gagn laglwar. Nou pa vinn la pou pres noumem, me pou pres Zezi Kris. Mersi osi bann responsab ki organiz de soz pandan tou long lane, zot vinn tenir, zot investi letan, finans, larzan. Parfwa zot, souvan zot onor mwa e ma fami, ki Bondie beni zot pou sa. Donk, mwa, mo rekonesan anver nou lekip de responsab e osi tou bann manm dan set legliz, ki li netwaye, ki li lav ver Lasenn-Senn, ki li balye, ki li met ranpli enn ver delo, ki li ouver legliz, ferm legliz, ki li lagitar, ki li linstriman de mizik, ki li dan tou domenn set legliz. Enn gran mersi, Bondie pou beni zot pou sa. E biensir, mo le remersie le frer Manan, li la, mo le remersie le frer Manan e le paster Kishore boukou. Parski lasemenn, mo pa la touletan. Se bann la ki la. E par lagras de Die, travay la pe kontign marse. E Bondie pou beni zot pou sa. Ok, mem le paster, li pa la, me li dan Terre Rouge, me Bondie pou beni li, so fami, et cetera. E tre biento, ou pou trouve le frer Kamal osi, epi nou pe sirkile dan bann legliz, parski nou travay ansam. Bondie beni li osi. Amen. Tou seki pe met lame a la chari, nou pe kontign avanse. Par lagras Bondie e pou laglwar de Die. Les nou fer sa bann konfesion la, apre kwa nou pou sed laplas o frer Manan, ena kelke mo, biensir, pou li dir zot. Right? Le frer Manan finn arive. Les nou fer set konfesion. Nou dir Bondie mersi pou sa lane 2022 la. Apre, nou pe loue Lesegner pou lane 2023. Amen. Repet ansam avek mwa, dir, Papa Céleste, dans le nom de Jésus, ce matin, mo le rann twa gras. Mersi Seigneur pou sa lane 2022. Sak segonn, sak minit, sak lertan, sak zour, sak semenn, sak wikenn, sak mwa de set ane, mo rann twa gras, mo donn twa laglwar, mo rekonesan anver twa, Seigneur. Mo trouv to lagras manifeste, mo finn trouv to bonte e to fidelite pandan set ane. Mo le dir twa mersi. Seigneur Jésus, tomem ki geri mwa, tomem ki delivre mwa, tomem ki restor mwa. Mersi Seigneur pou seki to'nn akonplir dan mo lavi, personelman, kote finans, kote nouritir, kote vetman, kote mwayin transpor, kote mo lakaz, mo bann zanfan, mo fami, kote set ev. Mersi Seigneur pou sak reynion dan set legliz pandan tou enn lane. To finn prezan, to finn servi, Seigneur, bann serviter, bann servant, pou pres to parol dan bann reynion lansegnman, bann reynion priyer, bann reynion de ser. Mersi Seigneur pou tou bann reynion zenn ki finn ena. Mersi Seigneur pou bann kilt adorasion. Mersi Seigneur pou bann selil. Mersi Seigneur pou tou se e sel ki swiv nou a distans. Mersi Seigneur pou bann fidel de set legliz. Nou rekonesan anver twa. To touzour finn pourvwar a nou bann bezwin. To touzour finn ranpli nou korbey. To touzour finn oper lamiltiplikasion. To touzour finn geri nou de lamaladi e to finn aport bann delivrans kan nou ti tap a to laport, kan nou ti kriye ver twa. Seigneur, to touzour ouver bann laport e kre bann sime. Mo donn twa tou laglwar, tou loner, tou louanz. Ale, bes zot latet, lev zot lame, remersie Bondie. Alelouya. Mersi Seigneur, alelouya, pou to linspirasion, pou to Sintespri. Mersi Seigneur pou le frer Manan, pou le paster Kishore, pou laser Marlène, pou le frer Kamal, pou tou seki servi twa, Seigneur, pandan tou long lane. Mersi pou tou bann reynion ki finn ena, Seigneur. Mersi pou to Sintespri. Ce n'est pas par nou lafors, ni par nou pwisans, me par to Sintespri ki nou reisi se matin. Seigneur, mo donn twa tou laglwar e loner e louanz. Ki tou laglwar li pou twa, Seigneur. Tou loner li pou twa, pou bann mirak, pou bann sign, pou bann prodiz, pou bann gerizon, pou bann delivrans, pou bann pwisans ki finn manifeste. Mersi pou lakoral. Mersi, Seigneur, pou bann responsab. Mersi, Seigneur, pou bann personn ki zenn, bann zanfan, bann adolesan, bann bebe. Mersi pou seki a lamezon. Seigneur, mo donn twa laglwar. Mersi pou bann finans ki to finn pourvwar pandan tou long lane, personelman, osi o nivo legliz. Mersi, Seigneur, sak fwa nou finn pran Lasenn-Senn. Mersi, Seigneur, pou bann benediksion, bann gras e bann faver Segner, ki to finn manifeste, alelouya, dan set legliz. Segner, to merit tou laglwar e loner e louanz. Se vreman par to lagras ki nou finn al delavan. Se par to lagras e par to faver e dan to lamour e to fidelite. Segner, later li to marspie, lesiel li to tronn. Segner, alelouya. Wi, Segner mon Die, to mem le maître de l'univers. Mersi, Leternel, pou to lagras ki finn opere pandan set ane. Nou donn twa tou laglwar e loner e louanz. Mersi, Zezi, e mersi, Gran Sintespri, dans le nom de Jésus. Mintnan, les nou konsakre lane 2023. Segner, nou plas devan twa set ane 2023, sak segonn, sak minit, sak lertan, sak zour, sak semenn, sak mwa de set ane 2023. Nou konsakre, Segner, sak personn ki la, tou reyon ki nou ena dan set legliz, bann kilt d'adorasion, bann reyon de priyer, bann reyon dansegnman, bann selil, nou reyon lapriyer samdi matin, nou reyon lapriyer, Segner, alelouya, ki ena, e nou bann selil ki nou pou ena, Segner, pandan set ane la, bann reyon zenn, bann reyon ser, e bann serviter, servant ki to pou servi. Alelouya. Mo le loue twa, Segner mon Die, pou sak zam dan set legliz. Mo loue twa, to enn Die fidel, e nou kone to pou permet ki ena enn miltiplikasion. Nou konsakre sak pep ki la aster la mem, au nom de Jésus. Nou konsakre sak zanfan ki la. Nou konsakre sak zenn zan, sak zenn fi. Nou konsakre, Segner, sak personn aze. Nou konsakre, Segner, sak personn ki a distans. Nou konsakre, Segner, alelouya, tout long lane, Segner, nou pe pibliye se matin enn ane de gras. Segner, bann benediksion, alelouya, ki sere, ki sekwe e ki pe deborde, au nom de Jésus. Nou pe pibliye, Segner, bann gerizon, bann mirak, bann sign, bann prodiz ki pou ena pandan sa lane la, dans le nom précieux de Jésus. Segner, nou liber to lagras dan set reyon, nou liber la bénédiction de Dieu, nou konfes e nou profetiz, alelouya, bann mirak, bann miltiplikasion, bann faver, bann benediksion Bondie, bann rises Bondie, bann faver Bondie, bann gras Bondie, bann miltiplikasion Bondie. Nou liber sa dan set legliz, nou liber sa dan lavi sak pep, sak zanfan, sak zam ki la. Segner, alelouya, nou pe deklar set ane 2023 enn lane beni au nom de Jésus, enn lane prosper au nom de Jésus. Nou pe deklar bann bon lasante o nivo bann zam, bann restorasion kote finans, bann restorasion kote travay, bann restorasion avan tou kote lavi spiritiel, Segner, ki ena enn renouvelman, enn zel de priyer, Segner, se matin, dan lavi ton pep, ki lavi de priyer renouvle, Segner, lavi, Segner, pou lir to parol, li renouvle, li miltipliye, li beni davantaz. Se matin, Segner, nou konsakre set ane devan twa e nou loue twa, Segner, parski to enn Die fidel, e to enn Die ki bon, e to enn Die ki pran swin de nou, e ki to enn Die merveye, to enn Die ki fer mirak, to enn Die ki fer mirak, to enn Die ki fer mirak, to enn Die ki fer mirak. Segner, laglwar li pou twa. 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 Segner, laglwar e loner e louanz se matin li pou twa, Segner. Nou pe deklar set ane enn ane de benediksion au nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Répète ensemble avec moi. Dir: mo konsakre mo lavi, mo konsakre tou parti de momem a Die. Segner, mersi pou to fidelite. Mersi pou to lagras. Mersi pou to bonte. Mo loue twa, Segner. Mo deklare set ane 2023, li enn ane de benediksion, li enn lane ranpli de gras, ranpli de faver. Set ane, li enn ane de miltiplikasion, de krwasans pou to rwayom. Mersi, Segner, pou to lagras ki pou miltipliye. Ki set ane, Segner, mo kapav pli priye, mo kapav pli konsakre, mo kapav pli onet e fidel anver twa. Mo ouver mo leker. Vini, Sintespri, revel mwa lesoz, bann vie manto ki mo pe bizin debarase, bann kiksoz dan mo lavi lavi ki mo pe bizin debarase. Saint-Esprit de Dieu, tomem mo gid, kondir mwa pandan set ane 2023. Aster la mem, mo beni mo fami, mo beni mo travay, mo beni mo finans, mo beni mo lasante, mo beni set legliz, mo beni mo bann frer e ser an Kris, dans le nom de Jésus. Tap enn lame pou Lesegner. Mersi Zezi. Mersi Sint-Espri. Segner, mo demann twa gras pou tou seki a lamezon, Segner. To beni zot davantaz. Ki set ane, Segner, to lagras kontign miltipliye dan lavi de tou se e sel, Segner, alelouya, mon Die, alelouya, ki, Segner, finn swiv nou a distans. To kontign beni zot, Segner, to kontign, Segner, travay zot leker e zot lavi. Mersi, Papa, mersi, Zezi, mersi, Sint-Espri. Ankor enn fwa, enn bonn ane 2023, zot tou ki la. Ki Bondie beni zot davantaz. Mersi, Segner. Amen.